Naštiva була едукативного характеру у цілю упознавання з професіями і способами будування, з оглядом že školjare, kotri naštiveli toto budovališće, 7. klasa osnovnej školi i pošvitkoše budu opredzeljovat za svoje buduće zanimanje. S obzirom da se nalazimo na jednom od najvećih gradilišta. Z ohľadom na toto, že se nachodzíme na jednim z najväčších budovališćov u Vojvodini i Srbiji, mali sme možljivost ukazati im velji profesiji, ktorí by mohli buď ich šľidujúci výbor. Pripovedali sme z njima o profesijoh, ktorí neobhodni, že by še vybudovala jedna taka specijalizovana ustanova, ktorá namenski pravena za radio i televiziju, i o profesijoh, ktorí snuju u radio televiziji Vojvodini. Keď sme im še posle opitali jak im še pači i či im pomoglo u vyboru buducoho zanimanja, dostali sme pozitivni odviti. Za razliku od onog studija koji sam vidio u centru, ovo je drastična promjena. Uopšte izgleda kao da je sa televizija. Výbudov novого budinku radioteleviziji Vojvodini počala 22. novembra 2017 roku. Budinok bude mať povrchnosť 17 530 kvadratní meteri i bude opremeni s 5 televizijnima i 6 multifunkcionalnima studijami. Signál z nového budinku bude puštený 25. novembra toho roku, najavil skorej pokrajinský premiér Igor Mirović.